dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait di kakagat kundi pupukpukin. Ang taong walang kusa hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng awa. Buong araw walang gawa kundi ang tunganga. Anong dapat gawin? Puppukin, dapat puppukin. Ang pako di babaon kundi pupukpukin. Ang taong walang tiyaga hindi ba ganun din? Lagi lang umaasang baka na. Bahala na, baka bukas meron konting biyaya. Puppukin, puppukin, anong dapat gawin? Puppukin, dapat puppukin. Ang bakal di tagalin kung hindi pupukpukin. Ang nagkikapagtan, pinto'y di bubuksan. Mga tugang, marinaw do po sa Indugabos. Udto na naman, alas 9 na. Welcome po sa programang Tingog Kamanwaan sa pangaran po ni Fio Fernandez. Kita po magiribahan kan alas 10:30 nin pagkaaga. Di po sa sendong programang Tingog Kamanwaan. Kasabay niya to dyan sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta sa panginot ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Joe Marbien, Diyos Mabino, Karen Ala, Sering Mantabi si Joe Marbien. Kasabay niya to dyan sa Technical Department, Ron Junapolis, si Jerome Martinez, asin po si Miss Shara Leron. Habang tumatagal, lalong gumaganda. Habang siya nagiging busy, lalo siyang gumaganda. Mas ka na. Pag si Shara seryoso, nagagayon na di. Dapat saling niya, primis nang niya ako seryoso. Kumusta taben sa tuyang aldaw? Mga tugang, good morning po Pilipinas. Mga Bicolano, saan man napatikan mo doon sa newsroom palaan, kasabay niya to dyan si Angel Mustasa, namumuro na. Ang taong walang Namumuro nang magbalik sa field. Muna tabi si... Nanya si MJ? MJ Jaresco. Ayan. Kumusta po ang satuyang aldaw? Pio Fernandez, may piglakaw lang na importante. Sabi ano? Ang mga tugang kaya kita po mag-iribahan ngunyan na pag-aaga. Alright. Mga tugang, sa pulis, ipagbabawal databi ang tato. Ipagbabawal databi mga tugang sa pulis ang tato. Ang term na ginamit, mga tugang kan tagapagtaram kan PNP, ang Pig-Apo Junior na visible tato. Mga pag sinabing visible tato, nahiling na tato sa parte kang lawas mo habang ika naka-uniforme. Tama? Nahiling na mga tato dyan sa daghan mo. Ngaya, kung anong pangaran dyan nakatato dyan sa daghan mo, taday mo nahiling yan habang naka-uniforme ka, iyan bako masyado. Pero pag may tato ka, mga tugang na yaon sa imong braso, na nahihiling habang naka-uniforme, dapat mo databi iyan punason na tato. I-chat mo daw tabi ako, Angel, kay... Tas Angel, may malawak na connection ini. I-chat mo daw ako kay Malo Kalubakib. Bako na chat mo si Ate Malo Kalubakib? I-chat mo daw ako.
Tama po ng tigtabi si Ate Shara Leron. Ayan. Kung pwede siyang makahuron tungkol natin sa tato. Ayan. Kung halimbawa man pulis ka, naigwa kang tato sa braso mo, ang tato na iyan dapat mga tugang punason mo. Tama, Junior? O, ang nadangog ko nga ni, ipapapunas da at tabi mga tugang kang liderato kan kapulisan pag ika may tato. Kung halimbawa man, plano mo na magpatato, de ka po ngunyan mga tugang magpatato, tabi, tayan, pwede ka mga tugang na ano yan. Sandali lang. Hello? Madali lang po. Nag-upload so aki ko. Di good aram pa na aki kong nakaprograma ako ta. Aram niyang alas 9 ang tapos ko. Madali lang baka emergency ini. Madali lang po. Baka emergency ini. Tapuson ko lang Kailan. Sige, so aki ko nag-upload sa ko, tayaon junior sa Civil Service Commission ta. Nag-take siya ki Civil Service exam kang 2023. Mampigo ko aso resulta kan Civil Service exam niya. so eligibility baga. Natangin niya ko pigo ko pamanya ako matarabaw ta. Fourth year pa sa dangay ako. Fourth year pa sa nada siya auto. Nagduman Civil Service ko yan. Mapasundo. Kining aki ko, may tali man. Imagine junior, third year pa sana. Pasado na sa Civil Service exam. So, ama nga ni, yun, nakatulong ulit. So, ama, duwang ulit. Nakaduwang ulit so, ama. Gurang na lama ako. Dahil ko nagagamit ito. Dahil ko magagamit. Diba? Anyway, di balikan kita naman sa nata mga tugang tayo pinagbabawal kang pulis. Ang nata pinagbabawal sa pulis ang pagkakaigwa tabi nin tato. Alat mo na. Ito. Nata mga tugang tayo pinagbabawal sa pulis ang nakasulog na may tato. Hindi ko nga ng connection kaan mga tugang sa performance kang pulis. Sabi ito, good morning Henry. Paano sa mga teachers na may tato? Iyong mananggat, ano junior? Iyong mananggat. Nata manangga, may tao tabi John, pakikuan mo tabi kay ay kuan Shara, may bisita kita Shara, pakikuan karon no tabi ning bisita. Nata mga tugang so teacher man saka na masig mapapaharayo ang discussion ta. Mapapaharayo ang mga tugang ang hururon ta. Tama tabi iyan, aktibo ang Alright. Now, nata mga tugang ta pigbabawal kan PNP ang tato. Sabi ni Police Colonel Jean Fajardo, PNP spokesperson, inaprubaran na tabi mga tugang kan July 3 ang lifting kan memorandum on the implementation prohibiting policemen from having itato o tatus.
Ini palang dati na naigwa ng mga tugang ki requirements ay ipinagbabawal, pero ngunyan tabi lifted na so moratorium. Lifted na tabi mga tugang sa moratorium. Sabi niya, if there are medical reasons, probably he will be given ample time to comply. But for those who would refuse without justifiable reason, then it's clearly indicated in the circular that they may be subjected to administrative sanctions. No? Sabi ni Fajardo, PNP will not shoulder the cost of the tattoo removal of their personnel, and they have no equipment for such undertaking. Di nga babayadan kan PNP ang pagtanggal kan tattoo. Ini nga personal choice. The expenses for the removal of tattoos will be shouldered by each of the personnel, sabi kam pulis. Tas hindi nagpatato, kamo ngayaan magpatanggal. Okay? Pigahanap ko, Junior, kung anong rason kung natata bawal ang tato sa pulis. Day ko po karing nakukuha. Kasi bago pa kung hanap, nata mga tugang tabinawalan ang pulis na magpatato. Pero ulitin ko lang ha, those part of the PNP, of the policeman, mga tugang na visible. Good morning, Henry. Tama po yan. Tanganing ang pulis, they po, dapat irespeto tabi kan mga tao, tapano gaya baga, ang tato, iba ang indikasyon sa iba, ang iba okay lang, ta art. Pero tabi sa iba, iba ang paghiling sa pulis pag nakatato. Another reaction. Correct man po itong reaction kan sarong texter mo. Paano sa mga teachers na may tato? Iyong manangga junior adi. Iyong manangga. Babalikan ta po tod dang ha. Kaya yan tabi mga tugang, baka tod makauron ta lamang si Kwan. Makauron ta si Apo dang ko tod si Madam na Kwan, si Madam Malu Kalubakib, no? Apo ta kung ano mga tugang ang patakaran, mga tugang sa pagpapatato tungkol sa mga pulis, tigi sa Bicol Region. Kung nareceive niya na, mga tugang iyan. Sabi, mga tugang, Madam Malu, good morning. Good morning. Oy, pwede ka ma-interview regarding sa, subago bagangon yan na bareta regarding sa pagkatanggal kita to sa mga pulis? Ayo. Okay lang, i-onder ta ka po, okay lang? Okay, sige, okay. Mga tugang, ay sorry, di ko na nakuaso, ang tagapagtara mga tugang kan PNP sa Bicol Region, mga tugang, tama ba, Police Colonel Malu Kalubakib? Lieutenant Colonel po. Na-promote ka na, ni full pledge na. Okay. Mga tugang Lieutenant Colonel Malu Kalubakib ang tagapagtarampo kan PNP sa Bicol. Madam Malu, na-receive na po ninyo itong, although igwa palang existing ka ining memorandum, pero lifted na pala nito sabi kan tagapagtaram kan PNP. Ano po ang nakaabot na informasyon tabi sa sa Campo Ola? Yes po. Nung nagtuko po si Chief PNP as the new Chief PNP, Sir Marvin, igo na po siya ng directive na no tattoo po sa mga personnel. Opo. Even po yung mga, lalo na po yung mga applicants or Yes. gusto maglog sa PNP, talaga inaalaw ang tattoo. And I remember 26 years ago, Opo. nung ako po ay nag-apply ng PNP, actually lahat po yan ini-inspect kasi po may sa medical po, pag nakaabot ka na sa medical, Opo. from the tip of your hair hanggang sa toe, check po ang skin, ang tags, etc. Lalo na po sa tato, na dahil po talaga yan, authorized na pag igong tato, dahil na po yan take po pursue Opo. ang iyang application. So that was 26 years ago, and alam ko po na bawal talaga po. Pag naglaw ka sa government, bawal po ang tato. I see. Okay. Pero sa pulis talaga po, Madam Malu, ano ang gari pinaka main reason kung dahil pwede pong may tato? Pero, yan, siyempre
sa dugo. Di ba Okay. po, di ka pwedeng mag-donating blood kung may ano ka. May tato, tama. May tato. Mm. Oo. Mm. Tapos, ano po, cleanliness din po ng tao. Like, although it's an art, Oho. we respect din po yung pagiging artist po kan sarong tao. But Opo. definitely, pag parte ka po ka ng government, you should abide kung ano man po ang ruling ng organization or ng institution. Iya, opo. Although, tama sa pagkadangog ko sa imo, sa recruitment pa sa napalan sa pag-apply mo, pigi-discourage na ang igwang tato sa lawas, ano? Actually, pag-inspect po, gabos. Oho. Oo. Gabos na parte kang lawas sa iling. Printing po, baga, sir. Opo. Gabos yan, pigpahuba po kami, tapos nagiling ninda ang gabos na parte kang lawas. Iyo. Kang sarong aplikante po. So, I I see. know, Mm. from the very start, bawal na po talagang tato. Iyo po. Sabi ni Police Colonel Jean Fajardo, ipapasunod na tabi ang pagtanggal kang tato sa pulis na Iguacain. Ano po ang plano ta sa Bicol Region tabi, madam? Pag nag-schooling ka po, BP, Apo. sa PNP, lalo na pag mandatory, Mm. pakali po iyan. May I mga classmates see. ako kayo na may mga tato, tapos nahiling ko, pigplancha or pigpahali po talaga nun na. Oo, pati pala sa paglaog sa PNPA, ano, bawal ang may tato, ah. Oo, bawal po talaga iyan. Iyan ang pinaka, kumbaga, mortality kang sarong aplikante pag ika naglaog na may tato. Expect na Oo. mortality. Iyo. Pero kung may Sabi ko pulis nga, na... nung experience ka na ako po na pigpaharali nga ni sa mga tato ka mga classmates ko. Mm. Lalo na, nung nag-schooling, halimbawa, nag-schooling kami nung PO1 pa lang kami. Tapos nung Opo. nag-lateral na po ako, Oo. gabos din po ng mga classmates ko na may tato. Pinahali din po. I see. Okay. So meaning po, kung maging pulis ka na, tanang kay ang memoratorium ka ito, may posibilidad na may mga pulis na nagpatato. Ano? Ikaw po. Actually, ikaw po. May mga kaibanan po kami digdi. And kang iyo pa po na pinaluwas ini, tigpadit-dita na po ninda ini. Oh, okay. Sa Bicol po, ano ang may instruction na ba si General ano 'yan? Ano 'yan? Sa tuyang ang sa tuyang PNP chief sa Bicol na mag-implement kay ni o i-monitor na kung isang pulis po na dapat patanggalan po nin tato, Madam Malu? Nationwide po ang pag-monitor. From the start po na nagtukaw siya, igaw pong affidavit ansa mo yung mga personnel. Lalo na po, kami po, gabos po kami, Aha. nag-execute ng affidavit kung may tato ka man or dae. Kailangan mo i-execute. Ako, talagang totally, abo ko talaga magpatato. Dahil for sanitary purposes ng blood. Oho. Kung, Yeah. kung mag-donate ka nito, at least automatic. Dahil ang hindrances or mga obstacle. Tapos Oo. po, monitoring po kami, gabos po na nag-execute ng affidavit, lalo na sa may tato kung sa ina parte, anong size. Oho. Basta po, so detalye kang tato na ito, pagpapag po naman sa affidavit. I see. Okay. So, ano po 'yan? Dapat kung national from PNP chief mismo ini, matanggal po ang gabos na pulis, Madam Malu, ano? Po, sir. Yes po. Ito pong affidavit na ito nagapatunay na record na ang sarong pulis, igwa o daing tato, tama? Di may record kay ni. Parang sir, parang declaration mo na may tato ka. So, chances are, pag halimbawa, or kaya na may directive na po na pahalion. Oo. So, dahil diba sa affidavit po, i-recheck yun kung napahali mo. Iyo mananggad ano. Bata baga so ibabagang mga so na-assign baga sa ano yan sa operation baga Madam Malu adi so mga staff etc. Ano baga kan mahilig baga magpatato mananggad. Iyo po. Okay. So ano May mga reasons man po sila. Yeah, Sabi correct. ko po, di ba, Correct. kung may mga po, kung halimbawa sa health, issue na they pwedeng nga or i-consider man po ito. Pero, one at a time. Kumbaga, in 3 months time, kung kaya na pong ipahali, much better. Pero kung may mga hazard pa po, like sa health hazard na, pa siya pwede, mag-medical, mag-issue lang ng ito sa medical na reference. Medical reasons. Pwede pahalion gabos. Ganun. Medical certificate. Baka ang pinatato niya deman so pandok ni misis niya. Aray.
Okay, Mapulog na nga niya ang pagpatato, lalo na pagpahali po siguro. Yung baga ano. Dapat sabi, pati daso so kiray, kung may tato. So lips, kung may tato. Pag takiray, para excuse din po ito. Eyeliner mga eyeliner, eyebrows, lips. Basta sa ilig din sa kilay, takilay is life. Alam ko, ano yun, excuse yun. Pero the rest, dahil po pwede. So sa lawas ade. Okay. Okay, Madam Malo, salamaton ta sabi pag deda kay nagsunod, posible kang pampangon kay administrative case? Sabi sa Bareta. Ang tumatag po yan, pre-charge, you explain yourself why. Yun lang naman po kung bakit kailangan mag-pre-charge ang PNP or ang Apo. samoy ng R1. Mhm. Opo. Para patawad ka ring chance na Yeah. mag-rason. Bakit mo napahali or natataday ka ng sunod. So, ipagsimbangon po yan kasi po yung mga officer po digdin. Yes, very good. Okay. Police Lieutenant Colonel Malo Kalubakib, ma'am. Salamaton pong maray sa oras mo sa DCGV. Tabi. Mabalos po. Ang gusto ng police, dahil kang kato. Yeah. Thank you po. Thank you. Alright, bye-bye. Ayan, Tabi, ang mga tugang ang konfirmasyon kay iyan, Tabi. Sa Bicol Region, may mga policeman, Tabi, na iguanin tato. Pero, anong managad ang rason? O po ang rason hali sa newsroom kan DCGV. May research po kami. Hello? Hello, VP. Good morning, amigo. Good morning. Mm. Okay. Ako tabi ang hiling ko kaiyan na tato na yan. Mm. Ang number one reason kan is yung image ng TNP. Yeah, correct, amigo. Professional image. Yes, Professional professional image. image. So, Correct. dapat clean cut ka di ba? Correct. Tapos may mga tato. Mm. Aram taman lalo na kayo sa, yung age bracket tabaga. Yeah. Pag Mm. nahiling kang may tato, an aram ta, kawatan ang samunti. Yumigo. Yung dyan man talaga, nagpuon yan. Tama ka. So, sa tuya baga, an aram ta kayan, pag nahiling ka ang tao na may tato, kakawatan ang sa ulo sa prisuhan. Yeah. So, paraot na tulo sa image, negative na. Yes. Okay. Ikadua, actually yan na araman ko yan, first hand ka ito, Mm. operational concerns. Okay. Kasi may barkada ako kayo na pulis na dahil siya nakaiba sa sarong operation Okay. dahil may tato siya sa wrist. Aha. Nagkataon, itong tato niya sa wrist, pareho kan sa suspect. I see. Iyo mananggad, migo. Adi. Iyo So, dahil mananggad. siya pwede iba duman sa operation na ito. Oo. Iyo mananggad. Di ba? Pero, on the other hand naman, may mga PNP personnel na pwede siguro ang tato, warranted yan dahil sa trabaho ninda. Yeah. Halimbawa, sa mga nag-undercover, Sa intelligence nga, di ba? Intel, di ba, mga nag-undercover, lalo na kung ang piga trabaho ninda is yung may mga unpersonality, araw kaya may mga tato. So, ano yan, exempted siguro yan. Yeah. Oo. Okay. Oo. Pero ang number one tabi dyan nahiling mo talaga, image eh. Yeah, correct. Yan ang number one. Yan man lang tabi. Sige, migo. Salamaton na. Salamaton. Alright. Yan. Reaction, Tabi. Hali sa tuya mga listener. Alright. Anong mananggad ang rason? Sandali lang. May text pa. Anibaman po kaya nakalaog sa nasa service, grabe ng hambog sa buhay para naging pulis. Yan, ibaman ang reaksyon kay ni. Alright, mga tugang o ni Tabi. The PNP prohibits visible tattoos for several reasons. Ang PNP daa ipinagbabawal mga tugang ang mga tattoo sa iba parte kang lawas ta sa mga minasunod na rason. Tama ito si Joker Kasubago sa reaction niya. Professional image. Diba? Ang PNP daa aims to maintain a professional and disciplined appearance among its officers. That is why, mga tugang, gusto po ninda i-mantener, ang magayon na imahen nin pulis. Visible tattoos can be seen as unprofessional or distracting, which might undermine the public's perception
of the police force. Ah. Habo nindang mahiling o madudahan ng pulis mga tugang na bako maray na perception hali sa komunidad. Number 2, next, association with negative groups. So sabi ni Joker Kasubago, mananggad na pag may tato ang pulis, pag nasa operation, may tato man ngaya so kaeriba sa ibang grupo na paru-parareho, paminsan daipig ba pa iba tabi sa operasyon. Di ba? Mga dakol bagang mga grupo daron do manin do sa mga grupo ngayakan mga drug lords. Grupo ngayakan mga mabas. Grupo ngayakan mga uyang baga na ano ini, mga fraternity. Igwa kinagkaperang fraternity gayud na may mga tato, etc. Sabi digdi, tattoos that are extremist. Uyog-uyogon mo. Tiga mananggad kima extremist mga tugang na may mga tato. Discriminatory, offensive, or associate with unauthorized groups are strictly prohibited. Arog palan iyang kang. That's why, nasabutan ko sa pahayag kan PNP, mga tugang. Kaya napudan ko si Madam Malo Kalubakib Kasubago. This helps prevent any negative associations or misunderstanding about the values and affiliations of police officers. Na. Klarado baga? Kung nata mga tugang so police tabi habo ninda na kuan, habo ninda na ano ini, habo ninda na dapat ang sa indang mga pag-iriba igwa po ki tato ay iga mga tugang kita to takitaman ali ba nga iba kami napabugta kita to junior sa may hita junior igwa ko na hiling na babae may tato diyan sa may hita sa legs nagpupuro-purupot junior na kwa nagpupurupot na kubra hali diyan sa legs niya nagpupurupot na naghikul-hikul na kubra paitaas ang direksyon. O makiaram ka pa ka ito. Gusto mong tuklawon ka kang kubra. Lol. Gusto mo na. Binugta ka niya kita to. So, pasiring dyan sa may singit niya. Nakadiwal sungimot kan kubra. Makiaram ka. Gusto mong pagparaduro talagang kamot. Pwede mong, gusto mong tuklawon ka kang kubra. Nakailing talaga ako kan junior. Grabing takot ko junior. Grabing takot ko talaga. Ano pa? For health and safety. Yan. There are concerns about the health implication of tattoos such as infections or allergic reactions. Ang PNP ngaya also views tattoos as potential physical defects that could disqualify applicant. Iyo baga sabi ni Madam Malo Kasubago, kansinda nag-apply mga tugang bilang pulis, pinahuruba sinda. Iniling kung ang gabos na parte kang lawas niya may tato. Actually sa pulis, bako lang junior tato. Pati ang lubot mo ilingon. Kung igwa kang almoranas, babae o lalaki, pipatuwad iyan, hihiling kung may alboranas ka. Grabing buenas kan ma-inspeksyon kang lubot naan. Nata, uniformity and cohesion, rason. Ensuring that all officers adhere to the same standards helps promote unity and cohesion within the force. This is a particularly important in a uniform service where consistency is a key. The policy does allow to certain exceptions, such as cosmetic tattoos, eyebrows, eyeliner, and lips. Ako nga gusto ko mangguta yun magpatato sa kiray. So tato baga na medyo mataray ang dating. Gusto ko mangguta ganito. Di ba? Ayan na pag nag-uritos kang kiray, magayon ang pagilingaw. Kiray.
Ang pulis, nagpulis, taalang kausweldo. Pero trabaho, dahil man tatao. Ay, iba man ang reaksyon kay ni 8997. Alright. Good morning. Nasa Bible baga iyan sa Leviticus. Talaga? Ana pa daw ang Leviticus, Shara? Ni pala, Leviticus. Bawal ang tato. Because our body is a temple of Holy Spirit. Ginibo kitang malinig kan mahal na Diyos. Taiyan, daiyan dapat pag-atian. Nakasurat pala niyan. Adi, may kinaraman dyan mga tugang sa pagtatato. Ginibo kitang malinig kan mahal na Diyos. Kaya sa tuya tabi na lawas, daiyan mga tugang pig-tatato, pig-atian. Arog pala niyang kanano. Okay? So yan tabi, that is why, mga tugang, dyan sa mga luwas, baka makailing ka mo dyan na pulis na may tato, di ipaabot nito sa mga komandansya. Ipinagbabawal na tabi yan, mga tugang na pulis na igwanin tato. Ano ba nga dyan? Minapatato din sa may baba kang pusod. May angkla. Nakailing ka mong angkla? Angkor? Yan sa baba kang pusod. Kung bako talaga, naramdaman ko lamang sa joke na, naramdaman ito jokers sa joke na, nag-abroad sa kwan, nag-abroad sa lalaki, paghali niya, suyaon sa may puson kan agom niya, pinatatuan niya, pinatatuan niya, Junior, sa agom niya, pag-abroad siya. Pinatatuan niya ki ano ini ki Carabao. Pinatatuan niya ang Carabao. Di. Pinatatuan niya ang Carabao. O ano ka iyan? Pakalipas ki perang taon sa abroad niya, naguli. So Carabao na tato duman sa may puso ka nagom niya, Junior. Iba na bako ng Carabao. Suminadit, ano yan? May sungay na, buda, so Carabao, nagsadit. Sabi da kan agom, nata nga agom ta, iba na so Carabao digdi. Siyempre nga agom ta, nagniwang. Maluyang nga agam so sab-sab. Kaya kan ang tato, mga tugang pigagamit iyang kadiba bilang design sa senda pong lawas. Pero po mga tugang sa iba talaga bako kaya aya ang tato. Ito. Leviticus 19:28. Do not cut your bodies or put tattoos, marks on yourselves. I am the Lord. Talaga, yaon mananggad pala niyan, ano? Talaga ha? Leviticus 19:28. Ikwanta daw, talaga? Mananggad, adi. Pati pala mga tugang ang pagtato, ipinag-order kan mal na Diyos. Today mga dapat pag-ibuhon. Leviticus 19:28. Na ha. Talaga? Ito daw. Iyong mananggad. Adi. Ano yung mananggad o? New International Version. Do not cut your bodies for the dead or put tattoo marks on yourselves. I am the Lord. Ye shall not make any cuttings on your flesh for the dead, nor print any marks upon you. I am the Lord. Ngunyan ko lang naaraman niya. Salamat po sa texter tango niya na pagkaaga. Alas 8, kaya alas 9:42. Oras po sa DCGB, asin po sa Pilipinas. Magbabalik po
mga tugang an programa. Makalipas lang kay ni. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! 9:20, 9:42 oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mahigos, matinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf sing galing ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang digdi po sa programa. Sandali lang, tabi. Sabi ni, may text ako si Renin tungkol sa tato. May joke, sabi niya. Alat ko na, may reaction pa kayo sa mandalang. Tapusin ko lang sa mga reactions ha. Okay, sige. Sabi kan joke, sabi daan magamigo, magpadi. Sabi daan ni Jigo, nainis nga niya ako pare. Lagi nga niya akong napagkamalang bading. Sabi ni Jigo, ang saro sa mga karakter, Jigo ang pangalan. Ako nga niya padi, pwede ba nga ako napagkamalang na bading? Nauyam nga niya ako. Kaya ngayon nagpatato na sanang ako sa kuyang daghan. Sabi kang padihon, ayos ngayon padiha. Anong yung pinatato mo sa daghan mo? Dragon? Leon? O kaya ngayon halas?
Sabi ni Jigo, bako ngayon pa di? Anong pinatato mo? Hello Kitty ngayon pa di? Let's get ready to rumble! Lol. Nagpatato kay Hello Kitty. Pangyayari sa maaba ka. Balik kita mga dugang sa programa. Oras natin sa buong kapuluan. Ganap na pong 6 na minuto bago sumapit po ang ika-10 ng umaga. Ayan pong araw ng Martes, ika-20 ng Agosto. Bukas po, mga tugang death anniversary ni Senador Benigno Aquino Jr. Yan, ha? Joshua Bino, may dagdag na report. Good morning, Joshua. Come in. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong Bareta Siniguro ni Office of Civil Defense Bicol, Regional Director Claudio Yucot, na padagos asin mas pigpapakusog panindaan sa indang mga programa para di masigurong handa asin mamitigaran ang epekto kan kalamidad na minatama digdi sa rehiyon Bicol. Sa nagpapadagos tabi ni Henry na kapiyan sa Bagong Pilipinas Forum featuring ining opisina kan Office of Civil Defense, sinabi ni Yucot na padagos an sa indang pakipagkoordinar sa manlain-lain ng mga local government units asin mga national government agencies asin iba pang mga ahensya tangani ng matrain an mga ini asin masiguro na kayang-kayang makapagbilog min sa diring mga contingency plan pagabot sa mga pinaka-worst o pinakamalalang kalamidad na posibleng tumama digdi sa satuyang lugar. Apuera kini pinagpapakusog an implementasyon kaining incident command system o kaya ICS. Sigun kay Yucot, saro ining dakulang programa, proyekto kana sa indang opisina na iyoan minasiguro o mina-ensure para sa safety kan mga responders asin na efficienting paggamit ng mga resources in kaso igwanin mga kalamidad. Padagos man ang paggibo o pagkondusir nin mga nationwide simultaneous earthquake drill o pigapod na NSED na pinagigibo 4 na beses sa sarong taon, quarterly. Sa Apuera kini, sigun kay Yucot, padagos malindaan na gawad kalasag taon-taon. O ang ibig sabihin, kalamidad at sakuna, labanan. Human ini ang sarong award ay pigtataos sa mga government agencies asin iba pang mga opisina na nagapahiling din sa indang exemplary effort pag-abot sa disaster preparedness. And apuera kayan, sigun kay Claudio Yucot, padagos ang sa indang koordinasyon sa manlain-lain panindang mga stakeholders para sa mga capacity building activities, mga DRMM trainings na pinagpupunduhan kan Office of Civil Defense sa manlain-lain na mga opisina digdi sa Bicol Region tangani masiguro ang kahandaan kan mga individual asin kan manlain-lain pang mga opisina di gobyerno asin pribado in kaso ay man tigahagad may tumama na mga kalamidad, natural man o man-made, digdi BP Henry sa Bicol Region. So yan sa mga programa na initial na pinagpresentar ni Claudio Yucot, ang Regional Director kan Office of Civil Defense sa ongoing TDBP Henry Ngunyan, kapiyan sa Bagong Pilipinas Forum, live digdi sa loob kan Campus Union Ola, partikular na sa opisina kan OCD Regional Office 5. Yes, VP, dagdag na istorya, initial, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwan. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman si Jimmy Nazalita sa dagdag na informasyon. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya tong Bareta, schedule na lang ang pinaghahalat kan BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na pinapamayuhan ni Regional Director Ariel Pioquinto kan opisyal na inaugurasyon kan Marine Hatchery sa Barangay Pantao sa Libon. Matatandaan na discovery ni Congressman Fernando Didi Cabredo na iguanin na collapse na porsyon
an fasilidad kan mga nagtalikod na aldaw alagad kan ipinabot ang atensyon sa Regional Director kan BIFAR. Aksyon agad ining si Director Ariel Pio Quinto, ready na ayos na tabi BP. Ready for operation na ngunyan ang mga pasilidad pwede na tabi BP na magkagaramit and pwede na punan so formalidad na inaugurasyon tabi sa mga maabot na daw. Schedule na lang ang pinagahalat. Pwede nang mag-operate kung sa inaros preparado na gabos. So inahin o nabangos o broadstock yaon dyan sa Damakan Bakakay. Ready niyang ihatod ito digdi sa Pantaw. Kung sa digdi na iniibubuntog sa Hararom na porsyon kan hatsire kay Baso lalaki tanganing digdi na sinda maghuruhanimon tanganing makapag-producer na nindakol na ugbon. Okay. Dakol na bunay. Iyon ang para bunay. Yeah, okay. Ang edad ka ni BP, nasa 4 years old na. Oo. Talaga? Ngayon, igwasindanin sa rong lugar na sinda sana, honeymoon site sana itong lugar na bubugtukan sa idam, bubugtukan. Pagkatapos presko ang tubig. So talagang pangkuan sana, garisugo. Duman sana sinda. Duman sana sinda. Solve na sinda duman. Magayunon ang buhay kan kuan bangos. Yeah, oo. Sigon kay Sir Ariel Pio Quinto, sa inaugurasyon kay ni TBBP, an official na poon kan operasyon, an piglalauman na magiging mayor na bisita, yung mismo si Agriculture Secretary Gio Laurel. Yes. Asin si BIFAR Director Isidro Pilayo. So amo na yan, BP, kilo na. Bigahalat na sana schedule kan inaugurasyon kay ni. Tigo pa man gayon din mga pinagas o asikaso na mga para magkaturugmaan mga schedule kaning mga magiging bisita. And once na inaugurara na, start na kan poon ka ni tanganing makapagpadakol na kan mga similyanin mga sira and mapakinabangan na ini kan sa mga nag-interest man na magkaigwa ng mga purpose-pan, additional opportunity ni na makadagdag sa hanap buhay ta BBP. Okay. So halatun ta na lang ini kan kunarin ini ma-official na mapoon na operasyon kan Marine Hatchery sarong proyekto na kung matatandaan pinaghinguan ni Congressman Fernando D. Cabredo ang pondo kay ni. Legislated pati yan, di ba? Ayo. Legislated program yan eh. Okay, good. Okay, yan sa BBP, ang sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy. May public service muna kita sa tabi na importanteng nawawara na susi. May nagdidipo sa DCGB, baka po napurot lamang kamo kisusi sa sarong Toyota van. Ang pangaran, tama ba? Lito Espinosa ang pangaran. Lito Espinosa ang pangaran tabi siya. So, may sadirikan van, Lito Espinosa. Kanawar apo kan Agosto 20, mga alas 9 nin aga, sa kahalabaan kan Ramon Santos Street, or dyan sa Don Artiaga Street, Legazpi City, sa may Albay Doctors. Pakikontak tabi kay Mr. Lito Espinosa kung napurot nindo sa 0927-317-1743. 0927-317-1743. Yung pang number niya. Baka may napurot tabi ka mo nin susi sa sarong Toyota na bihikulo. Toyota van po yan. Pagsadiri po ni Mr. Lito Espinosa, 0927-317-1743. Ang mga baretang oras-oras, masunod. Makalipas lang kayo. Standby muna, tabi paringan. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozeb Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozeb Forte. Walang inayang, bawi
now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Sayang na tama ay tunay. Itaas ang tagay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:04. Halin sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigtutukar na kan Department of Foreign Affairs o DFA ang pagpepreparar para sa posibilidad na pagtaas sa Alert Level 4 kan warning sa nangyayaring tensyon sa Lebanon. Sa sarong ambush interview sa Malacanang, sinabi ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kakdak na dainin pigaali ang posibilidad na maging regional conflict ang sitwasyon dahil sa mga pag-atake kan magkakaibang puwersa arog kan Hezbollah asin Hamas. Siniguro naman ni Kakdak na may nakahanda sindang crisis management plan in kaso lumala pa ang tensyon sa Lebanon. Preparado man magpautob nin mandatory evacuation ang Department of Foreign Affairs oras na itaas ang tensyon sa level 4. Sigun sa DFA, ibabiyahin nindaan mga Pinoy sa kadagatan asin maarkilanin barko ang gobyerno na masundo sa inda sa Pantalan kan Northern Lebanon. Pasiring sa Europa asin pwede man sindang iagi sa Syria, nakataning ka na Lebanon kung saan nakahanda man ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA na magpadara nin Rapid Response Team. Yan ang pang-alas 10 na bareta halis sa DCGB News Base. Ako po si Shara Maylaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for kids. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin for instant white and instant bango based on technical test on polyester. Plemex for kids. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi,
Plemex! Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigol si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigol si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programa sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Happy birthday po kay Darlito Perez ng Legazpi City Museum. Oy, birthday pala niya ni Sir Darl. Ang curator tabi sa Museo de Legazpi. Tapos siya man ang HR. Diyan po mga tugang sa City Hall. Daraganta daw ang report. Hali po dyan sa Luwas 11, makalipas ang alas 10 nin pag-aaga. Nasa linya po si Pading Al Armario. Good morning, Pading Al. Come in. Thank you so much, Paday Bako. Talaga tultol ang koordinasyon entre kan ibang kontraktor. Asin an Aleco, siringman an DPWH sa pag-implementar ninda nin mga road widening. Inigiraray ang sitwasyon ngunyan, Paday. Particular digdi sa road widening na ongoing na, malalaog sa Sitio Puliki, Pasiring, Maslog, diretsong Lamba, ala target na i-widening. Dahil ta sige-sige na ang pagkalkal
kan tinampo sudati pang tinampo kan jackhammer asin pigsundan manin bulldozer na pigakwat ang mga panil na tiniripak alagad an wire kan aleko iyo an sarong problema asin an mga posting posibleng tamaan dahil an mga wire nang alay-kalay aniba iribabaon pati kaya kung minsan dahil nakakaabante ang pagpatrabaho. Ang siring na sitwasyon, resulta na naman sa kakulangin na koordinasyon entre kan kontratista asin DPWH Siriman ang Aleko dahil kung matatandaan, iyon naman ini ang naging problema at mga enot na road widening lalo na sa sityo ano ng Kanumapon na aluyunonon maaksyonan taon ang binilang bago nagkaharali ang poste sa tahaw kan tinampo tapos na lamang ang patinampo alagad yaon pa ang poste. O niyan, posibleng mautugari ang sirin na sitwasyon kung dahil maghiro ang Aleko dahil nga sa sindang kakulangin in koordinasyon na kuta na ang plano dapat ariglado ang sindang koordinasyon para dahil man magkaigwanin peligro lalong-lalo na sa mga trabahador na kung minsan dahil nakakaabante dahil nga sa mga wire na live pati na delikadong maray sa aksidente. Yan, dami pa rin ang sitwasyon ng Southern Bankan Ligaspi, Alarmario, CCTV. Thank you, Paringal, sa mga dagdag na report. Hali po dyan sa Luwan. Tampon mga bareta. Mga tugang dyan po sa tuyang kapalibutan. 15, makalipas ang alas 10 nin pag-aaga. Dili po sa indong programang Tingog kan Banwaan. I-follow up tado sa kamalig ang sitwasyon mga tugang kan dengue, no? Kung ano ang pigigibo tabi kan lokal na gobyerno, kan kamalig albay, para maaraman ta kung kumusta na ang sitwasyon tabi sa sinabi ng munisipyo. Mayor Kaloy, good morning. Opo, Mayor, pwede ka po ma-interview regarding sa sitwasyon kan dengue cases mo dyan sa kamalig? Okay lang? Sige. Under ta ka po, Mayor. Okay. Mga tugang, inapudang ko tabi si Mayor Kaloy Baldo kan kamaligalbay ta kasuhapon sa report ta duwang barangay so may kaso kan dengue, no? Yan baga na mga namok na naglalayog yan, and pwedeng makaulakit sa ibang parte. Aramon tado kung ano ang lakdang kay kan lokal na gobyerno. Ta siyempre, so municipal health officer tabi kan kamalig, ma-report iyang kay Mayor Kaloy. Buda makikipag-coordinate yan sa mga barangay officials para po maresolveran ang problema ini. Kumusta unta daw ang status tabi kan mga kasong yan? Mayor Kaloy, good morning. Onder ka po sa DCGB. Good morning, Sir Henry. Apo, Mayor, napapod po ba yan kami ta kasuhapon, asin ka minaging aldaw, may mga report kami na may dengue tabi na kaso dyan sa imong munisipyo. Kumusta po ang report kay ni, asin status kay ni Mayor, tabi sa imong opisina? Actually, pinabutan na po kan si in charge sa dyan na sa status kani na may mga dengue talaga. Opo. Na bukas sa tuya sa mga barangay. Ko ako na sila na mag-fogging. Then mag-coordinate na din sa barangay council. Opo. Kasi sa barangay council, every Saturday may common sila paglilining sa barangay. Sabi ko, isabay na sa Kualinda itong mga pwedeng pagpuunan kan mga lamok. Opo. Na malinis. Ayun po ang pinagkwata na po naman sa Solidanta na gibuon na mag-coordinate sa barangay then mag-fogging na po. Opo. So meaning, Mayor, nakulaon po magiging papel kan sa tuyang mga barangay officials, ano, lalo ng kapitan para manginot sa laban na ini? Ayun po, kasi sabi ko, may kumbaga ang DILG Sanda na mag-cleaning every weekend. Tama manangga. Priority na ninda itong mga pwedeng pag-istaran ki mga namok. Makulang sa tagilid pinampo, pati na pwedeng istaran ka mga namok, yun na ni priority. Then kung may tupad, tumana rin i-concentrate kasi para sa barangay naman ini sa komunidad. Opo, oo. So ano tabi Mayor ang instruction mo? Gabos na barangay kang kamalig, araw ka nang gigibuhon? Ay po, yun na po ang gibuhon ninda. Kasi mata naguran, nag-iinit, naon ka ng lamok talaga
kukuha talaga nagdadakon. Kasi pag naguran, may stara. Pag nag-init, medyo na kukuha na sinda. Opo. Opo. Na makapagpadakon. Kaya ayun po ang dapat ng gibuna. Ano pong barangay mayor ang may kaso ng dengue as of now, tabi dyan sa Kamaligalbay? Garo Tagaytay ang bariw ito. Oo. Medyo... Ang kota dyan. Oo, okay. Kaya nag-fogging na digdi na mga area, then tigsusugot na pa, jawa so dahil pang case, Opo. i-fogging na din sa MHO. Opo. Oo. Ang number one talaga mayor nagapatgibon, yan na order mo, yan ang instruction mo sa mga barangay na ugalion itong paglimpya sa palibot. Nga ni mahanap ining mga starang kang namok. Sabi ko nga kung may mga barangay po pagatod, kung may mga bunot. Yes, correct. Mga pwede sa may area, pagpaso-asuan mo din natin nila, turulag mabagaan na mo kung may aso. Iyo talaga. Kami kayo sa bulod, nagdakula ko sa bulod. Pag manamok, pipasuhan mi kang bunot, durulagan ang namok. Iyo baga, dapat magkuha kita ka na ito. Pwede naman baga i-practice girara ito. Puro kwa sa tuya. Sa sanidad tanaman. Iyo po. Pero number one talaga yan na mahali ang mga stock na tubig. Mga halan mga stock na tubig. Lalo na sa may mga goma, iyo po ang istarang ka na matatambakang kitubig na stagnant. Ito ang patotyan. Iyo po. Pero ang good news, Mayor, garo day po kita kaming na-receive na bareta na may nagadan tabi. Hindi ito mapupigya agad yan. Iyo. Dapat ma-preventaran na po. Iyo. Lalo na baga sa mga aki kung tamaan kaan, pag nainagapan, medyo delikado po yan talaga. So mapagano po, pag may aki ka na dengue, kung pati magurang, stress ka, maray. Kasi kahit ipisip mo, dahil mang kibulong, na talaga ang dengue, ang importante dahil lang may dehydrate, so aki, kaya po, may bitaran tayo Iyo. Prevention man sa nang kaipuhan kaan, Mayor, di ba? Tabi. Iyo po, Sir Henry. Opo. At so ano po ang lakdaan? Ansay mo tabi na municipal health officer, may instruction kang iba, apera ka itong gigibong tabi sa barangay? I-monitor na din. So ibang mga iba ko lang po ininding. Apo. Kasi siyempre may mga naglalataw pa. Sabi nga yun, takulong mo niya may trangkaso. Tama. Abo, sipon. Iyon ang saro pa man ko rinda, ano ang nagiging ko kanin. Kasi naharama ko, takulong nagkakatrangkaso din. Iya. Oo. Okay. So very good, Mayor. Yan po ang gustong tabing maaraman. Takaswapon baya sa Bareta may mga kaso dyan sa munisipyo mo. So, ang solusyon man talaga yan na tigigibo na mamantinir ang kalinigan, mahali sa mga tubig na posibleng istaran kinamok or ma-identify itong breeding places tabi kang namok sa kada barangay. Iyo po ang pinaka-importante po, Sir Henry. Opo. Salamat tabi, Mayor Kaloy, sa pagsimbag ka na po ko yan aga. Iyan na lang po, Sir Henry, itong mga kabarangay may green man lang kita sa barangay. Ilimpia kong tanan itong mga breeding ko mga lamok. Kasi importante yung po yan na malikaya tayo at nagurang taginit ko yan. Talagang ang lamok talagang minadisidir ma. Kaya disidiran taman sila na mahalit ta. Tama. Opo. Salamat, Mayor. Mabuhay po kamo. Salamat tabi, Sir Henry. Opo. Mga tugang Mayor Kaloy Baldo, mga tugang sa follow-up niya to. Yan talaga na dapat iyan asikasuhon. Tanadangog ko kay Jimmy ang report kay ni kanuminaging mga aldaw na igwaki mga kasong araw kaan. So, yan man talaga ang pigigib. Actually, yan, narunduman din doon so anti-vaccine. Yung tama. So, bakuna kontra dengue, anti-dengue vaccine. So, dengue siya, salbatana. Guminasto ka doon kinakulao ng lokal na sa tuyang nasyon para sa vaccine na yan. Pero ang solusyon po dyan, iyon maging malinig ang palibot. Yan baga na ma-identify mo ang mga breeding places kang namok. Yan ang mga nakatigaya, paulubon. Yan ang mga may tubig na yan, na mga malinig. At actually, ang namok na ini, matubis ini. Tani po nagbubunay, buta nag-star mga tugang sa tubig na malinig. Abukan sa kali. Kaya na mga bagul, iyan na mga guma na may tubig, planggana, waterways, iyan na mga alulod, kan mga harong. Yan tabi na mga labugan, kundi tabi ang nagbubulos kung stagnant yan. Tabi, pwede yan na mga staran kang kaya pigiriparo tabi yan.
kan sa tuya tabi na mga health expert. Yan baga na mga may mga tanom na kangkong, yan. Maray kung may sira, kung may sira po, natatabangan niya na makaunan mga namok. Pero kung dai, may problema po yan. Higos man sa nang kaipuan dyan, para po dahil kita problema. Alright? Pantaw Port, madali nang mag-operate, pero mga officialis digdi, dahil pig-i-entra sa eksena kang probinsya. Jimmy, nasalita sa report. Kami, Jim. Yes, salamat BBP and Mayor Canlibon, si Mayor Das Maronilla, asin punong barangay Jupit Fernandez, kan Pantaw, and hapot niya to, bilang mga opisyal digdi, kung isinaninda, kuno arin anpon kan Pantaw Port Operation, alagad an simbag, daininda isi, samantalang sindaan mga opisyalis digdi tabi BP. And aram kan di si GB News, mangyayari an soft opening kini Agosto 29. Basado sa reaksyon ni Mayor Das Maronilla, dahil man sinda pigkukoordinar, dahil man sinda pigpapaisi tungkol sa mga plano digdi sa Pantaw Port. Magin si punong barangay Jupit Fernandez, tal kumusta, dahil man siya nakakaisi sa dalagan kan Pantaw, although nasa area niya ini bilang kapitan. Kundi nasa poder ini kan provincial government, pero dahil man siya nakikilabot hanggang dahil siya pinagtatap kan provincial government sa kung ano man ang magiging papel digdi kan barangay. Dahil nga ninda isi kung nuarin ang formal opening kung sinda invitaran o dae. Anapot na pauno. Anyway, provincial government an in charge kani, dahil man basta sinda mabuntog dyan, sagko dahil sinda pinagpapa-intra. Okay. An ba hapot base sa obserbasyon, natatagari dahil pigi-intra sa eksena an mga lokal na opisyal na mga nakakasakop digdi. Siguro, mapaparong mo man kung ano ang rason. Yes. Jimmy na salita di si GB nyo. Hali po dyan sa luwas. Papalap niya itong mga bagay na mientras tanto, Karen Ala, may dagdag pong bareta. Good morning, Karen. Kamin. Naputol si Karen. Naputol mga tugang ang signal ni Karen. Alas 10:25 na. Oras po mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Kumusta po tabi ang mga parantabay niya to dyan sa Legazpi City Public Market. Yan, ha? Mga nakatutok, mga tugang nili po sa tuya na programa. Ngunyan tabing pag-aaga. Okay na ba si Karen Jun? Okay na? Karen, go ahead please. Go ahead. Good morning, GP. Good morning sa mga paraantabay. Halagad nagdadagol po ang mga nanunutaran na mga nag-aasikaso ngunyan na makapagparehistro sa COMELEC para sa papaabot na eleksyon sa Mayo 2025. Sa datos na itigtao tabi sa tuya BP kan COMELEC Albay, nasa 24,330 na ang naitalanin dang mga bagong rehistrado puon kan enot na bulan na pagpuon kan pagrehistro kan Pebrero sagkod kan nakaaging Hulyo sa taon na ini. 915,792 man po ang presenting registered voters, mantang sa sangguniang kabataan nasa 354,552 naman, na kung kaya piglalauman tabi IBP na dumagdag pa an ini na mas dakula sa pagtapos kan voters registration sa petsa 30 kan Setyembre. Sa datos sa VP para sa bulan na ini, nasa proseso pa sa nasindakan pag-figure kung piraan makakalap nindang numero nin mga bagong rehistradong botante, halagad kung piraan target tabi VP kan COMELEC Albay na maabot tapos kan voters registration po. Metas po ang COMELEC Albay
nagbugtak naman in mga satellite location, particularmente sa mga nagkapirang barangay sa syudad kan Legazpi. Asin may mga mosman tabi BP na para sa mga nagmamaot na makaparehistro bilang butante sa nagdadangadang na eleksyon. Ang registration po patagos mantang madurar sagkot siya right sa Setyembre. Asin kinaagahan iyo naman daw po BP ang filing of candidacy kan mga buot na magdaralagan sa lokal na posisyon. Yan ang impormasyon halos sa Comelec Albay, Karen Ala District GB. Mga tugang, mapaaram na kita. Pasensya na po sa mga data nagkabarasang mga reactions ngunya na pagkaaga. Masunod na po ang programa ng Ramon Yato. Kasabay po si News Director Mario de la Cruz. Sa pangaran po kang Bilog na Tropa, nakasabay niya to sa programang ini. Mabalik po ka alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Sa pangaran po ni Pio Fernandez, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Thank you, goodbye, maray na aga sa Indogabo. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong